secadora Whirlpool hace un ruido al secar. Ahorita se supone que está drenando el agua. La bomba está trabajando. Ese es problema del plato. La base que sostiene la tina. Ahorita vamos a esperar que se desbloquee la tapadera. Aquí ahorita que desbloquee, pues se quita lo que es el agitador con un tornillo 7/16 y tarda mucho en desbloquear estas cosas. Aquí está. Después se quitan el agitador. Hay que retirar este segundo. Está con un tenedor de paleta o algo. Esta es la pinza. Y se ve donde está barrido. Tuve que quebrarlo porque el tornillo está capado. Está barrido. Una pieza, esta se va a una refaccionaria de línea blanca y se compra. Debe haber de plástico, hay una de fierro que es mucho mejor. Aquí está el problema.